SYF asong ningkan hini mahang kethek arni kechok alir alon pen talon pon. Assam University TDC non CBCS 8th semester asatlang 2020 apharman kepado ponji aputhak aron kepangdak pon. Paklangso arat arve kave ajok kaningri. Puthot Volongkom Aji along longle alamki keklangthu. SEBA ahin pen board asatlang angthek pini paklang ponpo lapen higher secondary angthek penap paklang ponpo. Volongkom Aji angkang arve kavedet ajok sai chotiki arat kaningri. Me arihing pen ajok Kheroni along inut apran kedam. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Board of Secondary Education mate SEBA kep angdeng board asatlang angthek pini mate Jakhongpo niphai 30 arni paklang ponpo. Pangdak ponji porphai 11 apor pen lote digital service pen angthek osomar atum chelang pon longpo. Pachini pon website along long ponpo, adap porphai 11 pen amena roll number chetha ponsi lake paklang pon do-an a website along. Adunthu pangdak pon jongsi konatne angthek kepaklang pon ning ingsam vangve pulote higher secondary angthek ason betterment exam ingni dun longji, voiphit sita paper throk mate subject throk ke satlang tokdun nangkokpo lapen ning kehang atum an aphan pachini pon prapjin pen SEBA portal along arni hot ponpo puta pangdak pon. Lapen internal assessment angthek ke non kedo atengsi dopo puta puthot pangdak pon. News Desk Report, 365 News India. COVID-19 avur Assam ahavar aphai nangkebat bom ajok Assam University ahin pen TDC non CBCS 8th semester exam 2020 apharman satlang home assignment aphan pathir pon thipsi satlang angthek pangdak ponpo pusi Assam University Controller of Examination Dr. S Datta Roy ahin pen pangdak pon. Labangso along pangdak pon University ahin pen question paper a-form college tin along Paipai niphai 10 aphrang aphrang pale ponpo lapen Paipai niphai 10 angbong mama examination aphan form fill up dun rinti atum an apor ateng pen question paper che-endam rinti nangpo. Lapen adunthu pangdak pon labangso assignment Paipai niphai 20 angbong amat college along submission pon nangpo lapen avarsai kopi kopu lapen kosonsi kepale dam nangji aputhak amena mena college atumsi aron sik ponpo puta Assam University Controller of Examination Dr. S Datta Roy ahin pen pangdak pon. News Desk Report, 365 News India. Volongkom Aji angkang arve kavedet ajok rat kaningri hangjo. Aningkanvang ke Jakhong achiklo lote hidi lang plengset titik bonta pining asengkan ke ke-e kesom kalisi hidi longle anta inghang-etsi sining cholang prong anvetlo. Aru achiklo kevar achili ke non an ke kithu thulo, bangso ajok sai chotiki arat atum aphu athak ari cheparpulok pen anpara thangta thekthedetlo. Irrigation canal ke dolo bonta canal kemesen kave lapen kepangramso ajok hidi ajo ko-an ma lang kele nangji leledetlo. Irrigation along arpu kedo atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangnat abirta ave, bangso ajok sai chotiki arat atum kesung chetong nangkoklo. Kedamtang ningkan pho sose inglong ahavar along irrigation scheme pen kasemar pon kuti 2 atangka pen canal semardet ta sai chotiki arat kaningri nang. Pirthe adang corona avur kijumput apor ahut sai chotiki longle pulote kevangjilang arni sai chotiki arat atum kesung chetong nangvekpo puta havar arat atum nangpachinidun. Lapen prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon CEM Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi kehang padopon. Langpher pen Jirsong Teron, 365 News India. বৰষুণ একদম নাই, একদম পানী শুকান হৈ আছে, একদম ধান লগাব পোৱা নাই, কি কৰিম এইবছৰ? এতিয়াতো শাওণ মাহটো যাব হৈ গ'ল। শাওণ মাহটো যাবলৈ হৈছে আৰু একদম ধান লগাব পৰা নাই। এইটো এগ্ৰিকালচাৰ মানুহ অহা নাই নেকি? অহা নাই। কাউন্সিল মানুহ আহিছে নেকি? অহা নাই, কোনো অহা নাই আৰু দেখা নাই। ইৰিগেশ্যন মানুহ? ইৰিগেশ্যন মানুহ অহা নাই, দেখা নাই, কোনো মানুহ নাই। এইটো কিমানখিনিলৈকে মাটি মানুহে লগোৱা নাই এতিয়ালৈকে? লগাব পৰা নাই, এইফালেও চব লগাব পৰা নাই আৰু। কি কাৰণে, বৰষুণ নাই? বৰষুণ নাই। আৰু এগ্ৰিকালচাৰ পানীও পোৱা নাই। হোৱা নাই ছাৰ, এইবাৰ একদম বৰষুণে হোৱা নাই। বৰষুণ নাই? আমাৰ পাট্টাদিছা চাইডত। এইটো কি গাঁও? পাট্টাদিছা। পাট্টাদিছা। আচ্ছা, কেনেল আছে, এইটো কেনেলটো কি হ'ল? কেনেলটো আছিলে, মানে পানী দিয়া নাই। পুৰা জংঘল। পুৰা জংঘল আছে। কেনেলটো চাফা কৰা নাই? অ, কেনেল চাফা কৰা নাই ছাৰ, মানে সময় মতে নাহে। তো কেনেল চাফা কৰিব মানুহ অহা নাই নেকি? নাই, অহা নাই ছাৰ। ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ নাই? নাই। Kheroni Police Thana keparlo Rebap Ali arong amekar Mahamad Jahar Uddin arta ningkan 35 patumi me arihing along kachedan ajok adim aklong along amat apran kedam. Birta keripdunlong ateng ke Kopili aroi ariri karlitang Jahar Uddin kopine asai ajok kedam ahutsi me arihing along kachedan pusi ripdunlong. Lapen kachedan damlok ame arihing lake Edon Isap Ali pu abangphu ahem pen nangkehing solar light ari Kopili aroi ariri sai aphan pu kehing ari alongsi kachedan dam puta tebok terai arat atum pen than pachinipon. Labangso alam ke aputhak Kopili Police atum chinisi karlitang Jahar Uddin abang arpum cheparidengponsi puthot postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along an paleponlo pusi Kheroni pen Joyram Kathar birta nangpale. Current 8টা সময় যাই পেলাই দেখিছোঁ কাৰেণ্ট নাই, কাৰেণ্টহে লৈ গ'ল খুলি পেলাই। আৰু আমাৰ লগত পাইছে, লাষ্টত তাতে পৰি আছে। ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? আমাৰ ঘৰ পাঞ্চালি, ৰসৰাপথাৰ লগে। পাঞ্চালি। আৰু মৰাজনৰ নামটো কি আছে? মৰাজনৰ নামটো জহৰুদ্দিন। হা? জহৰুদ্দিন। জহৰ উদ্দিন। এতিয়া যিটো লাষ্টটো, অ। জহৰুদ্দিন। বয়সটো কিমান হ'ব? বয়সটো 35। Sarupathar MAC constituency angkang Paklangso lapen Number Adarso ahavar malom pini arni anta sok cho-edun longle atum do-o. Aningkanvang ke arve apor pen kejang do seta pining asengkan ke arve kejang kethakdak ajok pining sai chotiki arat atum kaningri do-olo. Lasonsi Sarupathar MAC constituency angkang arat atum phan 70 ke sai chotiki pensi cho-akha seta pining asengkan ke sok cho-edun longlelang pu pen ajok ke-ongdung arat atum kaningri do. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Karbi Students and Youth Front thihek pen KSYF patumi Jakhong po niphai 29 arni song mahang kethek arni ningkan hini kechok song klembangphu atum alir acham pen ketalon padopon. Lapusonsi patumi pachetongdunsi Rongmongve, Silimkhua lapen Parkup Anglong aro atum ta amena mena aro pen chepatirpiponsi mahang kethek arni patumi talonpon. Patumi Rongmongve along ketalonpon along adap malom pen klembangphu atum COVID-19 aron ateng pen pachetongdunsi klembangphu klembangphi atum chingrumsi lama ingthurpon lapen milur kaiponsi patumi mahang kethek arni ketalonpon asai ingpupon. Adunthu mei kepadopon ahut Rongmongve aro amaiphu pen than pachinipon non kevangji arni KSYF Socheng Dhenta ahavar kangthurpon kenangji ason do-an along aron pen chesongponbomji lapen rat apharman arjapdunthipji puta Rongmongve aro amaiphu pen than pachinidun. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News India. Volongkom Aji Police Station keparlo Iragaon pu along karlitang There Timung alongle chiri kethom Ramsing Timung asopo Chunbang Timung cherai pidet. Labangso alongle alam keklardak pen kachiniji aphan pura patumi karlitang There Timung akorte Kangbura Timung lapente karlitang There Timung asopo banghini atum Phuloni Circle Office an nanghumrilo. Bangso alongle kedamtang arni pen karlitang There Timung amensi kot alo along sitame dolo. Bonta ningkan kethom aphrang alangli sangtet cho-en damdamjui ajok alangli sopo banghini aphan bangso alongle aphai choklim chelong nangji pura karlitang There Timung akorte Kangbura Timung sitame inut hakhi ason pen dodunsi kot alo along kedam kevang kahelo ajok blank paper along sign pitekangdetlo. Bonsitame labangso asai non abangke karlitang There Timung asopo atum kachelong nangji alo kalidet bonta kejor alo pinak. Lasi neli ke lapuson neli korte alongle aphai ke beha bepar mate kejor aphan puke sign pidun longle pusi karlitang There Timung akorte Kangbura Timung pherangke athengno nangpachinidun. Lapente halapu mondol atum pachinidun ateng ke inut thek reset abangphu pulote kosonsi blank paper along sign kepidunlo ma? Lake jongsi pidunvek pusitame nelitum office kangni atum ke lapuson ke chinidundelo. Atheke nelitum sitame aron ateng pensi langpon nangkokpo lapen ladak nelitum asai along ke karlitang There Timung alongle ke Chunbang Timung aphansi kejor mate Chunbang Timung amensi kot alo along ke dokok puta than nangpachinidun. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. ল'ৰাবিলাকে তেওঁলোকৰ নামত কোৱাৰ বাবে আমি আমাৰ যিটো নিয়ম আছে, সেইটো আমি কৰি যাম। ইমানেই। খেলিমেলিৰ হৈছে, এইটো সঁচা আৰু সত্য। মোৰ ককাইদেউ থেৰি টিমুং থকাৰ দিনত পতাৰ কাম কৰা নাছিল, মানে ল'ৰাসকলৰ কাৰণে। কিন্তু ককায়ে মৃত্যু হোৱাৰ পিছত তেখেতৰ ল'ৰা দুটা আছে, ডাঙৰটো আছে বুদ্ধ টিমুং আৰু দ্বিতীয়টো আছে বুদ্ধেশ্বৰ টিমুং। এই ল'ৰা দুটাক পতা ভগাবৰ কাৰণে, নিজৰ নিজৰ নামত লগাবৰ কাৰণে থেৰি টিমুঙৰ, মই থেৰি টিমুঙৰ ভায়েক হয়, সেইকাৰণে মই সাক্ষী হিচাপত দিছোঁ যে এই মাটিডোখৰ ওপৰত এই ল'ৰা দুটাৰ নামত পতা কৰিব পাৰে বুলিহে মই সাক্ষী দিছোঁ। 2 বছৰ অতিক্ৰম কৰাৰ পিছত মই আকৌ দেখি পালোঁ যে এই থেৰি টিমুঙৰ নামৰ ঠাইত মই যে সাক্ষীৰে চহী দিয়াৰ ওপৰত থেৰি টিমুঙৰ মাটিৰ দাগৰ পৰা 3 বিঘা 11 নং লাংথেৰ MAC Shri Ramsing টিমুঙৰ পুত্ৰ চুনবাং টিমুঙক বিক্ৰী কৰা হ'ল বুলি লিখাটো মই অবাক হৈ গ'ল। আৰু এই লিখি দিয়াটো চুনবাং টিমুঙে বঁটা পালে বুলি জানি আজি মই এই চাৰ্কল অফিচত আহিব লগা হৈছে। আৰু এই কথাটো মই বিক্ৰী কৰাৰ কাৰণে চহী কৰা নাই, সাক্ষী দিয়াৰ কাৰণেহে চহী দিছে। এই কথাটো সঁচা আৰু সত্য। আপুনি কি কাৰণে সাক্ষী দিছিলে বস্তুটো, মাটিটো? সাক্ষী দিয়াটো এই ল'ৰা দুটা যে পতা কৰিব, ককাই দিনত যিটো পতা আছিলে থেৰি টিমুং, থেৰি টিমুং নামৰ পৰা যে ল'ৰা দুটা পতা ভাগ কৰি ল'ব, মাটি যে ভাগ কৰি ল'ব, সেই ঠাইত মোৰ ফালৰ পৰা আপত্তি নাই। এই দুটা ল'ৰা নিজৰ নিজৰ নামত পতা দান কৰিব পাৰে বুলিহে মই সাক্ষী দিছোঁ। তে আপুনি এইটো কি কাৰণে এনেকা হ'ব পাইছে আৰু? মণ্ডলবিলাকে কিবা কৰিছে, খেলি মেলি কৰিছে নে কোনে কৰিছে বস্তুটো? সেই তেতিয়া চিঠা বহীৰ ওপৰত একো লিখা নাছিল। পিছতে দেখি পালো মণ্ডলসকলে ধনসিং তেৰাং আৰু এটা আছে লংসিং বে, তেওঁলোকৰ দুজনৰ মাজত এই চিঠা বহীত লিখাৰ কাৰণে নামজাৰি পাছ কৰা হ'ল। চিঠা বহীত চহী আছে লংসিং বে, কিন্তু মই যে চহী কৰিছো কাংবুৰা টিমুং, এইটোৰ ওপৰত লিখিছে ধনসিং তেৰাঙে। ধনসিং তেৰাং লিখাৰ পিছত চিঠা বহী দিয়ে লংসিং বে। তে লংসিং বেয়ে চহী কৰি নামজাৰি পাছ কৰি চুনবাং টিমুঙক পতা পাবলৈ দিয়ে। ঠিক আছে, হ'ব দিয়ক। Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, arni keme, kardom.